Terima kasih banyak-banyak. Wih, penat gila. Memang penat, tapi memang enjoy dan gak harap semuanya oke. Oke, Pak? Oke. Penat pun tidak rasa. Oke, sebelum Stacey beli lagu yang terakhir sebenarnya lepas nih, Stacey sekali lagi ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada USM dan juga IB. Thank you so much karena sudah memberi Stacey peluang di sini untuk nyanyi bersama dengan orkestra yang Stacey kagumi, yang di apa tuh kalau bahasa Melayu yang di pimpin dibentak oleh Yazid Zakaria. Thank you, dia sangat hebat, saya kagumi dia. Thank you so much. Sorry kalau tersasul-sasul beginilah ini kalau bercakap lain. Oke, tanpa buang masa, Stacey pilih lagu yang terakhir boleh tak? Sekali lagi terima kasih ya semua. So, terimalah Set Fire to the Rain.
Let me go.